Нелинилах пунара тупсарна урусал на джакускайга, эльбех санга тупсагай онгулар, сквердер, улагакирдилер, хотгулилинги федеральный университет джакускайга, корот сквердер, один бир, неделю статуитылы, вот воркшоп, олеветер хаманда, номер ектолку и дур, терехен тюмигун тахардилер, он хаманда корот, он округар сквердер, тупсарига, со номер ектер толку и датилер, архитектор дыр, он на студжон нор тюмсел, но тохтор багаларын учет тантуран, сененаргаты багастах, тухалах объектери бланатылар. Бастың бір ектер тупсарылы улаға керекте ақтар, архитектор дыр, екетінші сүрбесілгедері, джакускайга сүйіз сквер, оңылықтақтен тұрымдулар. Студенттер кітта әдер корот архитектор дыр, онна округтар лехеттер. Бары қас бидди скверге бидди команда оңырым өтілетті бит. Енегінен офсайнан бары көхтөк байдық оңырдылар. Онна кіжік біремелері кілгіс болан хоро қоттын үспейдавада қолабыра материал, ген ағығынын үспейдавадыр. Но идеяларын, концепцияларын бары интересіне үшей байдық оңырдылар. Бастын проекторы беге болан қолабыра студенттер интересістері тұгу декенлерге болағына рейтинговай система деп өрен әңілерге. Олеген болағына кенлерге болағына диплом первой степени, диплом второй, третий степени, кенлерге білі өректерігер рейтинг әбер. Олеген беге болан оның дипломдары тұттырыпты.